Pini PGR VGR pen chenglok sorkari alongle along kedo atum aphan ingthur nangji pu pini kangthur kecheng session theklong. Laso aphuthak nanglitum pilo puji? To la ajo dingklui pen lo Karbi Anglong arat si akemang lo lake. Mane akemang pu ta kalilo, lake akenangsot pinak lo. Pi apot ma le putangte aron re pensi bang nangkedo lapen ilitum Karbi Anglong alongle phelang jok nangji pusi ilitum akehang do. Lake solangdo Karbi arat tame isi ning kethe pen ba kachini nangji bang lahelo. Khei kelangrem lapen khei aphan le ilitum kachesong lapu kali, komane akhei aphan, komane akaprek aphan, adhormo aphan itum kelangselet lapu kali. Ilitum akemang Karbi Anglong lapen Karbi hamphang atum akemang abangke je ilitum emethang alongri phelang abangke ilitum chiraikom kelo tangte ilitum a-Karbi Anglong methang longri longpat methang alongle phelang abangke vir-ikdetpo ba ave-ikdetpo, labangso akemang labangso akachesong si rat thurpak pen lake East Karbi lapen West Karbi kalilo, do-an a-Karbi atum. Lapen pini labangso longle phelang lake organization atum chot hamphang asong le kachesong lapu kalidetlo, pini nanglitum la pherangke keklem abangphu atum an sitame lapen ilitum kadokave Karbi hamphang chelangpetsi labangso akemang ilitum manglo lapen chesong nangkoklo. Labangso kachesong lake ilitum ba methang Karbi hiyan aphan ba methang angbong pen itum kachesorsar kachemorsar ba itum kangtong kangthiji aphan le ilitum abangke labangso kengkam kachejor kali. Lasi pini Karbi Anglong, Karbi do-an lapen East West Karbi Anglong ilitum ning isivet, ning isi kedo angtheklo pu abangsi pini ladak Volongkom Aji along kechengsi lo labangso kachesong lapen longle phelang jok nangji pu pini akatharle aron re pen ketharle nangkechenglo. Lapusi Karbi do-an ba ilitum Karbi Anglong atok ano kedo atum sitame ilitum labangso ning therapet lonang, kevangji lang-an sitame lapen PGR VGR alongle sitame ilitum labangke mo arnisi arni nanglelote ilitum eviction unpo pu abangke pini angthek peklanglo. Lapen anparta me ilitum pini komane atum matha tahai, haladak kenangjivek adim PGR VGR along abangke klem thutherek pusi matha tahai. Sitame don atum labang ilitum klemji, klemvekpo lapen labangso klemkle tik abangke kachesong abangke ilitum ke ingtontelo. Lapen labangso klem lonangpo abang kachit labangke ilitum Assam government, ilitum non ardi duklonglo, Chief Minister Himanta alangli sitame labangso alam chak ke nangpidun pemelo kachingvai kachingsai along. Lapen anparta me phongni apor ladak council, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame labangso alam abangke, alamrai abangke deng pemelo. Lasi labangso akachesong lake ilitum pini labangke kengkam isi, kengkam isi kachejorji aphan kecheng chotlang. Labangke ke success pu abangke Karbi atum labangke matha nangnelang. Pini lake kengkam isi kachejorji aphan, kengkam kachirung chotlang, kachejor pu ta kalilang, kachirung chotlang. Pini ladak Volongkom Aji along labangso katharle asai kedeng ke. Lasi hala det longri kachesong aphan methang akhei lapen longri phelang jok nangji pu kachesong along abangke lakdetna pu kamatha abangke solangdo Karbi arat atum hala abangke matha nangne. Lake aphrang anat dambomsi lake kachesongji ilitum government alongle an lapen Karbi ilitum patta dolor dolor sitame bang akhei nangkecherai pi-et abangke lake ilitum isi pen isi pen klem ponbompo. Lasi lake rat atum sitame ansose cheto lonang, ansose ilitum klem lonang. Lasi labangso ketharle asai kecheng lake pini aro keteng ason lang, arongpi dolang. Pini laso tharle lote choklo pu alam kalilang, pini ke aro si keteng cholang je PGR VGR along tharle nangji pu akangram. Labangso arongpi aphan ilitum ketharle nangji lake itum keklem nangji asai dopiklang. Lapen Karbi do-an ilitum Karbi Anglong do-an hamphang lapen Karbi do-an sitame itum song dhorom lapen party alam chipupera ilitum kacheto nangji lake ilitum kevangjilang arni ta ansose cheto nangjilang pu abangsi nelitum ahin pen ta choningri ponlo. Lapen ladak 350, 350 bighas along abangke pini labangso asai deng pon pangchenglo. Lasi solangdo Karbi arat sitame labangso ilitum ning isi kedo angtheklo pusi neli ahin pen abangke churo ingtung. Karbi Anglong arat aphan. Accha, pe nanglitum kachesong along ke aphrang ke Karbi te Karbi pusi chesong chalo. Non kachesong along abang ke, Assam along kedo jonogosti atum an mate khei aso, khei do-an Assam along kedo barim atum ansi kachingrum pon laso aputhak nangli pi puji. La kachingrum lapen Karbi te Karbi pu akhei abang ke ilitum lapu helo Assam alongri along. Halangtum sitame je, or North East along ba Assam angkangpi sitame nangkethurdun pen nang-support dun. Labangso ilitum aphan jakong horang nangpidun abang ke lake rat atum manghu nangne. Ilitum ladak ke emethang akhei aphan, halatum sita methang akhei abang ke phere memelo pu alam abangsi pini nangtum akachesong along pen abang ke nelitum Assam angkangpi along sitame labangso abang ke ning rodut ba ahokpet alam lo pu abang ke alanglitum ta kachechinilo. Pi apot ma pute Assamese akhei along sitame labangso akesung abang ke thetanlo. Lapusi pini ladak det ilitum Karbi Anglong arlo det le longle phelang aron re pen nangkachirai along, aron re pin kedothip lapu kalidet. Hala Assam angkangpi along sitame labangso phere meme abimar abang dokok, labangso cancer akeso abang dokok ajoine si halanglitum sitame nangtum Karbi Anglong along ason thakthak Karbi Anglong district along akesung asonthotsi netum along ta akesung apotsi labangso longle phelang akachesong abang ke nelitum ta jakong nangpidunpo lapen nelitum along akachesong sitame nanglitum Karbi Anglong arat atum sitame nanglitum thurpak pen netum aphan ta jakong horang nangpidun nangji pu abangsi hala ilitum hala kadokave akachirap along abang ke lasi Karbi Anglong arat atum manghu nangne, lake bang akhei pi apotsi nangtum chelangpondet, pi apotsi nanglitum labangso chesong rapetji along akengkam kachijorpon, pi apotsi nangtum kedengponpo abang ke penang an, kaprek political party atum abang kaprek alamthe keponji kepamanghuji aphan matha tahai tame sitame lake, itum chinidak nangji, lake alanglitum aphan ale kali. Ladak abang ke alanglitum methang along alongri sitame lapuson akesung dokok. Ilitum Tripura along sonson abang ke ilitum kadokave atum ta chini, nelitum ningjejedet sitame halabangso, akesung, halabangso atomon ke Assam akangpi along, akaprek khei so along tin sitame labangso abimar abang ba labangso atomon abang ke japtanglo apotsi, methang methang alongri abang ke methang methang kengkam charjap lonang, labangso kacharjapji akachesong along abang ke ilitum cherap chetopet lonang pusi or North East along akhei do-an, ilitum la tribal do-an sitame labangso kachingvai kachingsai pon abang ke. Lasi komane abang matha tahai, Litsong Rongphar abang ke mane politics akam keklemji, komane ticket pen ke-ensi alangli, election kethurji aphan tahai pu. Hala abang ke nanglitum mathadun nangne, athe alangli novet le netum keklem lapu kalidet. Lasi ladak abang ke Karbi akhei do-an kachingrum pensi keklem, alangli sitame lapuson akamatha mek ke ave, lapen rat atum ning bi nangne, komane atumsi laso longle phelang kachesong, issue a-movement pensi komane, ale kecho-enji, komane political party, aphan ba kopine kethurji pu abang ke lake rat atum manghu nangne, pini nelitum sitame lake alangli novet kali, itum kadokave nanglitum pen nanglitum pherangke abitung atum ajakong. Nanglitum birta keme nangpachetakpi, nanglitum ahokpet abirta nangkepangdakpi pusi pini nanglitum aphan akero kepi abang ke, dak nanglitum birta keme kapachetak thek atok ano Karbi atum aphan ning keparong abang ke, ahokpet abang ke nombor isi ajakong abang ke nanglitum pherangke keklem atum. Pherangke keklem abitung atum kemesen ajoksi pini ladak Volongkom Aji along sitame pini abang ke ketharle asai abang ke klem un abang ke. Nelitum lake organization atum ba longle netum si kachesong pu pen le pini neli kaningje kangtung kali, pini nangtum pherangke abitung atum ahokpet abirta atok ano kapachetak apotsi pini hala ilitum aphan det longri nangkeja politician atum sitame ahoklo, ili Karbi Anglong arat abang akesung dokoklo pu ajoine abangsi pini abang Volongkom Aji pen kengkam isi kachijor pu kali, kengkam kachijor aphan pini ke kengkam kachirung chotlang. Ke success pu kali lake. Athe ilitum akemang abang ke do-an East West Karbi Anglong along, alongle phelang aron re pen ke do-an alongle phelang kejok nangji pu abangsi labang ke akemang. Lasi labang ke ning bi nangnelo, nelitum ladak kachesong along ke West a-Karbi le kethur chot kali, East a-Karbi le kethur chot kali. Atok ano a-Karbi kethur paksi pini labangso a-movement ba labangso longle phelang abang ke kachesong, lasi ning bi nangne, labang ke ilitum chunvekpo lapen keklem pangcheng tanglo pu abangsi pini nanglitum athengno pen solangdo Karbi arat aphan tame kepachinidun kangtung abang. Democratic adet pen.